Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv kuj muaj ob peb tug phooj ywg lawv kuj nug nug kuv hais tias txoj kev mus tshawb nrhiav ntawm cov neeg uas subscribe rau yus ntawd na yom, cov neeg tuaj pab nias tiv tas los yog kauv sub kauv tiv tas kauv sub kauv like ntawd rau yus na yom, es lawv puas yuav tuaj tiag thiab lawv tuaj dag los tuaj tiag no na yom. Ces kuv xav paub li ntawd na yom, nej ho xav paub li ntawd ces kuv sib coj peb mus qhia txog qhov tias peb mus tshawb nrhiav yom. Nyob li ib tug phooj ywg nws hais tias nws sau ntawv tuaj rau koj tias nws nias koj lawm, nws nias rau koj lawm yom, tab sis mas kom koj mus nias rau nws no na yom. Ces koj tsis paub tias nws nias rau koj los, nws nias rau koj lawm los nws tsis tau nias no na yom. Ces hnub no ces kuv yuav coj peb mus qhia, peb yuav mus qhia txog ntawd na. Peb yuav sib coj mus qhia hais txog qhov hais tias yuav mus tshawb nrhiav li cas thiaj pom lawv qhov lawv tuaj nias yus tiag tiag yom. Ces peb nkag mus rau hauv YouTube hauv no los tau na, hauv YouTube Studio no los tau na yom. Ob qho no ces nkag tau ib yam nkaus na yom. Ces ua ntej thaum yog nws sau ntawv tuaj rau koj no ces nws yuav sau tuaj rau ntawm lub YouTube, lub YouTube Studio no na yom. Ces peb nkag mus saib hauv no, ces nws yuav sau cov ntaub ntawv tuaj rau hauv no na yom. Nyob raws li uas ntawm no na yom, nej yeej pom nej yeej paub, nej txhua tus yeej muaj yom. Ces npaj no na yom, peb yuav mus tshawb nrhiav na. Kuv yuav coj peb mus tshawb nrhiav ntawm uas tus no na yom, tus thib ib ntawm no na yom. Tus thib ib ntawm no na, tus thib ib ntawm no nws sau nws tus nim no Gmail hais tias dab neeg tshiab los yom, dab neeg tshiab Gmail lawm no na yom. Ces peb yuav mus tshawb nrhiav tus no seb nws sau ntawv rau kuv hais tias 521 thiab nias tswb yes rau koj lawm os. Thov pab yom, thov ho pab kuv, pab rau kuv thiab na yom. Ces npaj no ces peb mus saib, peb mus tshawb nrhiav ntawm thaj no seb nws puas yuav tuaj ua rau kuv tiag tiag na yom. Cov hauv no ces nws sau ntawv nyiam, nws nyiam xwb yom, tej no tsis muaj khon mais. Tab sis mas peb xav paub hais tias tus neeg uas nws tuaj thov na xav tau kev pab ntawm peb na yom, nws ua li cas rau li cas na yom. Ces yog tias leej twg ho tsis tau paub thiab no los los nrog kuv saib mus ua ke na. Yog li ntawd ces peb sib cov qab los mus saib seb kuv yuav mus tshawb nrhiav tau li cas na nyob rau tom YouTube na yom. Seb nws puas yuav pab kuv tiag tiag los tsis pab tiag na yom. Npaj no ces peb nkag mus rau hauv YouTube na. Npaj no peb nkag mus rau hauv YouTube hauv no ces tus npas xis no tsis yog na yom. Muaj ntau tus npas xis na. Ces nyob rau koj tus npas xis ntawd yog tus twg no ces kuv tus mas yog tus no na yom, tus no na yom, ces kuv mus rau tus no rau na. Ces peb mam li mus tshawb nrhiav ua ke hauv thiaj laib os. Npaj no na yom, npaj no ces nws tshwm los no lawm ces koj mus taus rau ntawm no na. Koj mus taus rau ntawm qhov no na, qhov no nws nti no na. Qhov no nws nti no lawm, kuv xav tias kuv tshem kiag lub no ces nej yeej pom yom. Kuv tshem lub no ne, ntawm lub tswb es muaj cuaj npuaj no na. Ces peb mus tiv no rau, ces nws yuav tshwm li no los xwb yom. Nws yuav tshwm li no los xwb, ces peb tsis paub hais tias nws nias peb tiag los peb dag no na. Yog hais tias nws nias peb tiag no ces uas nws yeej tshwm kiag nyob li yam ob npej niam no ces nws yeej tawm kiag hais tias phuj tiv tas maij no no na. Ho yog tias nws nyiam tsis tiag no ces tsis tawm li na. Ces kuv mus tshawb nrhiav ib tug uas kom tiv tas tiag tiag no na yom. Kom tiv tas tiag tiag na yom. Qhia kiag tias phuj tiv tas maij los yog tias phuj subscriber no na yom, nws tawm tshiab na yom. Khaj heem daib hab xov xwm. Tej no tsis muaj qhov laij na. Tej no ces tsuas yog lawv tias lawv nyiam koj cov dab neeg na, nyiam tej ub tej no lawv sau tuaj rau koj ne yom. Ces kuv nrhiav kom laib ib tug tso na, kuv mam li qhia rau nej na. Ua siab ntev tos na. Kuv piv cov ib pliag kuv mam li nrhiav na. Yog coob dhau thiab ntau dhau lawm ces nrhiav tsis pom li os. Nrhiav tsis pom li ces kuv ab tib npais kiag li ib qho no yom. Kuv ab tib npais kiag ib qho no ntau na. Ces nej nkag siab tias, nej yeej nkag siab thiab yom. Ces nyob rau yam tias Soob Has no yom, nti lawm yom. Yog li ntawm thaj no tias Soob Has no na yom. Soob Has ntawm no na yom, nws sau rau kuv tias, sau li cas thiab sau phas Askiv tsis paub li. Qhov no sau phas xas Askiv sau dab tsi li. Tab sis mas yog hais tias nim no nws yog nws mus tiv tas rau yus ces nws yeej tawm tias tiv tas, mi phuj tiv tas maij rau kab thib ib saum no na, phuj tiv tas maij no rau kab no no na. Ces koj thiaj li paub tias nws tiv tas koj tiag tiag. Nqe thib ib ces koj paub li no na, nqe thib ob tuaj thiab, qhov thib ob tuaj thiab yom. Qhov thib ob tuaj ces, qhov thib ob tuaj ces koj nkag mus rau hauv YouTube Studio hauv no ces koj mus tshawb nrhiav, koj mus tshawb nrhiav seb tus pas tab ntawd yom, tus pas tab tus no nws sau rau kuv daim video ntawm no yom. Ces seb nws sau daim nej daim video twg na yom, ces nej mus saib ntawd na. Ces nws sau kuv daim video no ces kuv yuav tawm mus saib rau daim video ntawd na. Yog leej twg tsis tau paub no los nrog kuv saib ua ke na. Ho tus ho paub lawm no los tsis tas los saib los tau na yom. Kuv tsuas ua txhawm txij tus tsis paub xwb na yom. Ces kuv yuav mus saib rau kuv daim video no na yom. Ces nws yuav tawm ua, nws tias ho, nyob rau daim video no na yom. No nej tus thib ib no kiag ntag, tus no kiag ntag na, tus no ntag na. Ces peb nkag kiag mus rau hauv na yom. Tus no kuv tseem tsis tau mus pab rau nws os. Ces ntws cov tiv tas ntawd kuv tsis pom li ne yom, tsis pom tias muaj tsawg leej li, tab sis kuv tsis paub tias nws nto los tsis nto yom. Ces peb mus saib nws cov view tom no tso. 2000 tawm view xwb, nws xav 2019 lawm thiab. Nws cov neeg ne, qhov no ces yog nws xuaj, xuaj no, nws qhov no nws pab no yom, nws pab tiv tas, nws tshooj no tsis tau mus tiv tas leej twg li no yom. Tias xuaj khoom, xuaj npoj mi, xuaj npoj daib no, xuaj nib npoj daib, xab mab xuaj wj. Nws hais tias tshooj no ces nws tsis tau laib mus tiv tas rau ib tshooj qhov twg li na yom, nws tsis tau mus tiv tas rau ib tshooj qhov twg li no na, nws hais li ntawd na. Ces qhov kuv qhia kom koj mus qhib qhov no kom lawv pom mas lawv thiaj yuav pab koj no na. Ces yog tias koj tsis qhib qhov no lawv tsis pom no ces lawv tsis pab koj li no. Ces koj tsis tau mus qhib qhov no kom lawv pom thiab mas lawv thiaj yuav paub no na. Ces peb yuav mus saib nws qhov uas nws cov video ntawm no seb nws ua ib daim ntawm no yom, yog nyob qhov tias yog li nws cov tiv tas, nws cov phub subscribe ntawm no na yom, koj tsis pom na yom. Koj tsis pom no cov subscribe ntawm no ces koj tsum tau mus nkag rau nws daim video no yog koj xav paub na. Koj xav paub tias phaj thiab tsis phaj na yom. Tham tau zoo kawg nkaus li na phooj ywg na. Ces tom qab ntawd ces peb mus nias kiag ntawm no rau yom, ces peb tos yuav tsum tos kom nto li 1 nas this na, 1 nas this os, 1 nas this thiab, 1 nas this cav cav xwb los yeej laib na yom, 1 nas this cav cav no xwb los yeej laib na. 1 nas this no xwb los yeej laib na yom, ces peb mam li mus nias rau na. Ces peb tos kom 1 nas this na. Yog, ces tam sim no ces peb twb los mus sib coj los mus sau ntawv tas na yom. Ces koj sau ntawv tas no koj mus nias tas no ces koj tsum tau mus, koj txhob mus qhov no, qhov no mas lawv tsis pom na, ces koj tsum tau mus taum rau ntawm nws lub taub hau neeg, ntawm nws lub taub hau neeg ntawm no na, kab no ntawd na. Ces koj xav kom nws pom koj tiag tiag na yom, ces koj taum rau hauv na, koj taum kiag nws taub hau neeg hauv, ces tawm li no yom. Ces koj yuav tsum tau mus nias rau ntawm no na, lawv thiaj pom koj na, thiaj pom qhov pas tas kuv mus nrhiav tod na. Ces koj nias rau yom, koj mus nias kuv tiv tas rau. Ces no ces koj rub kiag saum no los ces yog tias cov neeg uas nws pom subscribe saud no ces nws yeej tawm kiag tus subscribe nce kiag lawm os. Ces ntawm thaum no ces peb los mus nrhiav no xwb, peb los nrhiav qhov uas ib yam li nyob rau kuv tshooj hais tias Foom Ham ntawm no yom. Kuv tshooj ntawm no ces nej tsis ntseeg no ces hais tias kuv tsis tau tiv tas nej no na yom. Ces nej tsis ntseeg no ces nej mus saib ntawm kuv tias xuaj ntawm no yom, xuaj no na yom. Cov neeg uas kuv tau tiv tas ntawd coob npaum li no lauj. Cov neeg uas kuv tau mus lawv tuaj thov kev pab ntawm kuv, kuv rov qab rau lawv na, ces kuv thov coob npaum li no lauj, kuv pab coob npaum li no lauj. Lawv sau tias, tib qho no koj yeej nkag siab tias tiv tam lawm, tiv tam lawm, los hais tias subscribe lawm, subscribe lawm no yom, koj twb mus nias tiv tam rau lawv lawm no na. Ces yog tias koj tsis muab qhov no piv no ces koj tsis muab qhov no piv mus ces lawv saib tsis pom no ces lawv tsis pab koj li na. Ces koj yuav tsum tau muab koj qhov no coj los piv li no, kom lawv mus saib koj pom li no no mas lawv thiaj yuav mus paub mus tiv tam rau koj na. Tiag tiag mas tus pas tab ntawd nws uas tsis qhib nws tshooj rau kuv pom ces kuv tsis tshua nej cais rau nws thiab kuv tsis tshua ntseeg siab rau nws na yom. Ces ua ntej koj yuav mus qhib qhov ntawd no ces koj yuav tsum mus nkag rau ntawm no, koj nkag rau ntawm no no na, koj nkag rau ntawm qhov no na yom. Koj nkag rau ntawm qhov no ces ntawm lub uas tuaj tuaj pom no, ces koj nkag rau no yom. No le. Ces yog tias koj muab qhov no pawj lawm no ces tod nws yuav piv os, nws yuav piv os ib co na, nws yuav piv mus lawm. Ces koj muab qhov no piv, qhov no piv tib si no na, muab qhov no piv tib si ces koj mam li tawm rov qab los lawm xwb. Thaum no koj tawm rov qab los no ces npaj no yog koj mus saib tom no ces thiaj li pom cov neeg, thiaj pom cov neeg no no na. Koj mus saib koj pom tab sis mas lwm tus nws tuaj saib koj nws tsis pom li no na. Phooj ywg sawv daws na, ces kuv xav kom nej muab piv li ntawd na yom. Ces nej tso nej mus pab peb los peb thiaj yuav paub tias nej pab peb tiag yom, ces peb thiaj muaj siab yuav pab rau nej thiab. Yog tias nej ua dog ua dig li ntawd xwb no ces peb yeej tsis muaj pluaj siab yuav mus pab nej li tiag li na. Ces kuv xav tias ib co sawv daws twb tuaj sib sib pab hauv no thiab yom, tuaj sib thov sau ntawv li ub li no thiab. Ces kuv xav tias tej zaum nej yeej sib nkag siab nej thiaj tuaj sib thov sib pab no yom. Ces ua ntej peb mus saib daim video ntawd mas qhov qoob kawg mas tsuas 1 nas this na. Qhov ceev kawg mas thaj tsam li ntawm 1 nas this na, ho qhov qoob mas thaj tsam li 4 5 nas this. Qhov ntawd ces kuv tsuas ua qhia rau nej xwb ces kuv ua raws kev cai xwb na. Ces peb yuav mus saib txog ntawm lub YouTube Studio no na yom. Ces peb yuav mus saib txog ntawm no hais tias yuav ua li cas lawv tuaj ib rau peb es peb thiaj yuav paub rau lawv no na. Paub rau lawv hais tias yog vim li cas yom. Nyob rau kuv daim thib ib ntawm no na yom, daim thib ib ntawm no, nyob ntawm xa tha la nab thiab tsis xa tha la nab ces kuv twb qhia nej ib daim video dhau mus lawm yom. Ces ntawm no ces cov neeg no na, ces koj yuav tsum tau mus nyeem nws tsab ntawv saib nws yuav sau li cas rau koj yom. Yog nws sau tias txhawb koj los yuav tsum tau txhawb nws no ces koj yuav tsum tau nkag mus saib nws. Koj yuav tsum tau nkag mus saib nws na, mas koj thiaj yuav paub hais tias nws tuaj pab koj lawm los tsis tuaj no los. Ces koj thiaj yuav pab tau rau nws, nws thiaj li yuav tsis chim rau koj, tsis hais koj tsis hais nws na. Yog koj mus sau rau nws no, koj xav kom nws tuaj pab rau koj yam nkaus yom. Ces ntawm no ces kuv tsuas los ua qhia qhov me me li no rau xwb. Es peb mus tshawb nrhiav yog li tiag tiag no ces peb mus tshawb nrhiav hauv YouTube no na yom. Peb yuav tsum tau mus tshawb nrhiav nyob rau hauv YouTube hauv no mas peb thiaj yuav mus nrhiav pom qhov hais tias uas txhob qw mas, peb thiaj yuav mus nrhiav pom qhov nws hais tias tuaj niam peb thiab tuaj tsis niam peb tiag tiag ntawd na yom. Ces qhov ib ces yuav tsum yog tshwm rau ntawm lub tswb ntawm no. Ho qhov ob tuaj no ces koj nkag kiag rau nws tshooj yom, nyob li nws tshooj uas nyob li tus no, nyob li uas tus no na yom, tus no los tau na yom, tus no na. Ces koj xav paub hais tias nws tawm, nws tshooj ntawd puas tau muaj koj nyob hauv no ces koj nkag mus rau hauv nws tshooj na yom. Koj nkag mus rau hauv nws tshooj li no na. Koj nkag mus rau hauv nws tshooj ces kuv ua qhov no nej saib xwb, tus no kuv mus tiv tas nws lawm na. Ces koj nkag mus rau nws tshooj, ces koj yuav tsum muab pib, tus no kuv tiv tas nws lawm. Ces pom li no mas peb thiaj li pab tiag tiag os, pom li no na. Ces seb nws puas tiv tas kuv na yom. Peb mus tshawb seb nws puas tiv tas peb na. No ne, ntawm no ne, kuv tshooj nyob no li. Kuv tshooj ces nws tiv tas rau kuv tiag tiag lawm na yom. Tiv tib qho no xwb ces koj mus saib tau hais tias nws tiv tas koj tiag tiag lawm yom. No na, cov neeg nws mus tiv tas ces npaum no leej na. Cov neeg nws mus tiv tas npaum no leej na yom. Ces tsam no kuv mus tshawb nrhiav tau kuv tshooj no lawm ces kuv thiaj li mus tiv tas rau nws lawm. Yog kuv tshawb nrhiav tsis tau nws tshooj ces kuv tshooj nyob ntawm nws ces kuv yuav tsis tiv tas nws li na. Txhob qw na ha. Li ntawd xwb ne yom. Ces qhov video no ces kuv qhia no xwb, saib leej twg ho tsis tau nkag siab no los sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam qhia dua ntxiv thiab. Kuv qhia nyob nyob li no xwb, Tshuav tej qho kuv kuj tsis tau qhia tas thiab na yom. Ces leej twg ho paub lawm no los tsis tas los saib los tau, tshuav qhov twg kuv qhia tsis yog no los kav tsij sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam li, nej mus qhia rau peb los peb mam li saib, ho peb mus qhia rau nej los peb mam li saib na. Es sib pab sib coj saib mus li yav tom ntej xwb. Yog qhov no yog ib qho zoo na yom. Li ntawd na, sib ntsib nyob rau lwm qhov video.